Mami. Mm. Hair. Ang kagamin namin. Mm. Sabon na, kilikili. Aman imong sabon di ay. Where's the sabon? Gupa. Naguba? Kisa man katunob ana? Si Papa. Oy. Papang? Mahal ko pa. Look! It's sabon! Mm. Oh no! Oh no. Sabon's here. Sabon is here. Sabon is guba. Sabon is damaged. Bobo head be dali. Where's the kabo dali? Gupa ang blue. Nagit. Puno na ka na imong tab. Di na magkuha og water. Di na magkuha og water sa blue. Blah. Biswim, biswim. Biswim. Sige. Lie down ba? Lie down. Ayo! Mm.